kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size farklı bir teknikle ombre nasıl yapılır onu göstereceğiz. Bugün Mehmet Koç arkadaşımız bana yardımcı oluyor. Bu şekilde düz bir şekilde ayırdık. Fön yardımıyla bu tekniği ben ilk kez gördüm. Eğer siz de ilk kez gördüyseniz yorumlarda belirtmenizi isterim. Bu sistem de mi ombre diye geçiyor? Evet. Krep attığımızda nasıl diplerde dolaşıklık oluyor, kişinin canı acıyor. Onu önlemek için Evet. de çok iyi bir fikir bence. İlk kez Doğal gördüm. ışıltılar için, onlarla için yapacak en güzel sistem. Bir düz, bir de zikzak. Peki neden Mehmet Bey? Zikzakta daha fazla saç düşüyor alttan. Arada geçiş gibi bir şey oluyor. Peki. Mehmet Bey'in de kanalı var. Kesinlikle abone olmalısınız. Çünkü kuaförlükte evde bu tarzda farklı teknikler gösterecek. Çok güzel gelin başlığı nasıl yapıyor bunları gösterecek. Mehmet Koç. Hatta becerebilirsem aşağıya linkte belirtirim. Mehmet Bey, Yumurtanın sarısını ayırıyoruz. Evet, silahımızı bu şekilde yapıyoruz. Yumurtanın sarısıyla. Mehmet Bey, söyler misiniz? Tamam. Hangi renkleri koydunuz? Patlıcan moru. Ya, Mehmet Bey işim var. Hadi. Mazot pembesi. Bu kaçtı ya? 7-11. 7-11. Feyza al götür beynimi götür. Bir şeyi unuttum. Siyah var. Evet. Ondan sonra 0-11. 0-11 ne? Gri. Gri aynen. Evet. Bir de çok az bir şey de kırmızı. Kırmızı. Evet. 10 volüm. 10 volüm arkadaşlar. Saç bu şekilde açtı. Şimdi cilası yapılacak. Su verir misin? Şimdi bunun onluk oksiden konuldu biraz ve kremle çoğaltıldı. Düşürülüyor. Volümü düşürüyor etkisi. Volüm düştü. Şimdi de su koydu biraz. Neden? Volümü düşürmek. Aynen volümü düşürmek için. Arkadaşlar cila nasıl sürülür bunu da gösterelim. Bakın bu şekilde saça yediriyor. Hatta bir nevi de olsun ısı verdiği için hızlıca tutuyor. Saçı yıkadıktan sonra havluyla ıslaklığını alın ki cilayı iyice emsin.
şekilde arkadaşlar. Sonucu da paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonuç arkadaşlar bu şekilde. Doğallığı görebiliyorsunuz. Mehmet Bey, ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. İkinize İyi de. günler de kullan. İyi günler de. Ay çok teşekkür ederim.